Gratulojn. Congratulations. Ĉu vi havas ĉambrojn disponeblajn? Do you have rooms available? Bon fortunon. Good luck. Felicen naskotagon. Happy birthday. Felicen novjaron. Happy New Year. Mi havas reservajon. I have a reservation, hotel. Mi estas vegetarano. I'm vegetarian. Ĉu tiu seĝo estas prenita? Is this seat taken? Feliĉan Kristnaskon. Merry Christmas. Kelnero. Waiter. Kiom estas la costo por unu nokto? What is the charge per night?